Oke, di sini ada burung jalak kebo ya, jabo, mata putih. Ini burung lagi sakit sesak napas kayaknya ya, karena bersin-bersin terus. Oh, oh, kita mau diobatin ya. Obatnya banyak di toko, tapi saya mengandalkan obat yang ada di rumah saja. Nih, obatnya untuk anak, untuk bayi ya, kita kasih dicepuk minumnya 2 tetes saja. Oke, kemarin sudah dikasih obat, namun obat yang lain belum tentu bagus. Kita trial error aja ya. Kasihan burungnya, bersin-bersin terus. Oke, sahabat, terima kasih ya sudah nonton. Jalak kebo.